Jadi kennel cough adalah satu penyakit yang bisa disebabkan oleh bakteri Bordetella bronchiseptica. Nah, bakteri ini berbentuk Coccobacillus dan dia bergram negatif, artinya dia memiliki lipid yang tinggi dan dia lebih tahan akan penisilin dan memiliki dinding peptidoglikan yang tipis. Dia ini sifatnya aerobik atau artinya dia membutuhkan oksigen untuk hidup. Nah, di Bordetella bronchiseptica ini adalah salah satu bakteri patogen utama dalam penyakit pernafasan menular pada anjing. Klasifikasi taksonominya, dia termasuk ke dalam filum Proteobacteria, famili Alkaligenaceae, yang artinya dia bisa ditemukan di dalam air dan juga di tanah. Dia masuk ke genus Bordetella. Nah, cara mengidentifikasi bakteri ini adalah dengan isolasi bakteri menggunakan media selektif McConkey agar atau menggunakan PCR. Gejala klinis yang ditimbulkan akibat infeksi bakteri Bordetella bronchiseptica atau yang dikenal dengan kennel cough yang umumnya sangat terlihat pada pasien yaitu batuk berdahak, di mana batuk berdahak ini biasanya berwarna putih dan cenderung bening. Gejala klinis lainnya yaitu terjadinya reaksi muntah dan juga berkurangnya nafsu makan pada pasien. Hal ini diakibatkan karena adanya rasa tidak nyaman yang ditimbulkan oleh peradangan bronkus dan juga trakea pada pasien sehingga pasien tidak bernafsu untuk makan. Kemudian dari sumber lainnya, gejala dari kennel cough ini juga dapat berupa bersin-bersin, kemudian mendengus, tersedak dan adanya variasi dari demam. Adapun masa inkubasi bakteri ini dalam tubuh pasien dalam rentang waktu 3-10 hari yaitu 5-7 hari. Dan gejala penyakit ini muncul akibat penyebaran dari agen melalui kontak dengan permukaan yang terkontaminasi maupun percikan pernafasan oleh hewan penderita. Kemudian biosekuritas kandang yang tidak diperhatikan dengan baik juga menjadi salah satu faktor adanya penyakit Bordetella bronchiseptica ini menjadi patogenis pada tubuh pasien sehingga dapat terjadinya kennel cough. Penanganan terhadap penyakit bakteri yang disebabkan oleh Bordetella bronchiseptica pada anjing yang pertama adalah datang ke dokter hewan. Yang kedua, dokter hewan akan melakukan anamnesa atau wawancara dengan pemilik hewan tentang keluhan atau riwayat penyakit yang diderita hewan sebelumnya. Yang ketiga, pemeriksaan suhu tubuh. Suhu tubuh biasanya ada yang normal, ada pula yang demam. Demam di sini adalah hal yang wajar terhadap pasien yang sakit karena terinfeksi. Berikutnya, dokter hewan akan mendiagnosis kondisi kesehatan hewan tersebut. Setelah itu, dokter hewan akan meresepkan obat. Setelah diresepkan obat, dokter hewan akan memberikan sedikit arahan kepada pemilik hewan tersebut terkait beberapa hal penting, seperti hewan harus sering dijemur di matahari, belum diperbolehkan untuk mandi, dan diusahakan jangan pakai AC dulu. Setelah diberikan arahan, biasanya pasien boleh diperbolehkan pulang ataupun menginap dulu. Pada kasus ini diberikan antibiotika sebagai obat untuk penyembuhan penyakit ini. Terdapat beberapa cara kerja antibiotika, yakni yang pertama ada bekerja dengan langsung membunuh bakteri. Jenis antibiotika tersebut mungkin langsung menyerang dinding sel bakteri yang melukai sel. Yang kedua ada menghalangi pertumbuhan atau reproduksi bakteri. Sering disebut juga antibiotik bakteriostatik. Mereka mencegah bakteri mendapatkan nutrisi, sehingga bakteri akan berhenti membelah dan berkembang biak.